Imran, kenapa Alisa harus tinggal di sini? Kenapa Imran? Saya tak paham juga sebenarnya. Saya harus kupas semuanya. Ibu datang lagi dan masuk rumah saya tanpa permisi. Harusnya kamu ingat ya. Waktu tadi malam kamu sudah mengusir saya. Tapi saya sekarang datang lagi untuk membawa anak saya Alena pulang tanpa alasan. Alena! Alena yang kabur ke sini. Dia tuh udah nggak tahan dengan kelakuan ibu yang terlalu dominan. Awak minum dulu minuman ini. Supaya awak berasa lebih rileks. You tak boleh menyerahkan santuy saya. Perempuan tuh bukan sesiapa kayak Sanani. You si abang ai. You ada hak lebih daripada dia. You bagi dia aman. You tunjukkan bahwa dia tak boleh buat hal yang tak patut pada you. Keluar kamu dari kamar ini. Keluar! Lepaskan saya! Lepaskan! Pelacur! Berani-beraninya kamu tidur sama suami aku. Kau pikir kamu siapa, ha? Jangan coba-coba salahin suami aku. Karena aku tahu betul apa yang ada di dalam pikiran kamu. Sadar dong. Kamu itu cuma tamu di sini. Harusnya kamu tahu diri. Tahu batasan kamu. Celaka. Tak baik kalau macam ni. Perempuan bodoh tu dah mulai beranak. Alisa! Soal apa lagi yang awan ada saya? Ay harap kakak ipar Ay itu udah paham kan you, Alisa? Apabila you masih ada harga diri, bayi you tinggalkan istana ini sebelum pagi tiba. Kesal saya karena bertolak ke istana nih. Saya tak silap apapun. Harusnya awak yang salahkan abang awak. Aku harus segera bawa Fatima pergi dari sini.
Imran pasti akan bikin Isabella lebih menderita. Karena dia kira aku masih terlibat dengan urusan dia. Fatima, biarkan saja dia. Baik, kita balik ambil. Saya tak layak diperlakukan macam ini. Saya sudah diperlakukan oleh semua orang yang berada kat istana ni. Tu apa Puan Ratu nak jumpai saya? Hari ini saya dah cukup malu. Saya tak mau terima saran dari siapapun. Dengar cakap saya, Alisa. Awak datang istana ni atas izin daripada saya. Kalau awak kena buat apa yang saya titahkan, bukan bertindak sesuka hati awak. Awak rasa dipermalukan tu kerana awak bertindak tanpa seizin saya. Mulai masa ni, saya yang akan rancang semua hal yang awak akan buat. You fahamkan tu? Kenapa, Imran? Kenapa kamu lakuin semua ini sama aku? Aku pikir semuanya udah berubah. Aku pikir kamu bahagia sama aku sekarang, Imran. Hidup ini hanya sekali di dunia ini, dan semua yang terjadi terjadilah. Hidup punya cinta sejati yang menjadi suratan takdir, dan ku ingin dia segera hadir. Itu kan ibunya Zikina. Ngapain ya dia kesini? Oh, jangan sampai dia kesini bawa anaknya terus maksa-maksa Alena buat belajar. Setiap orang pasti mendapat cinta sejati di dalam hidup. Ngapain ya ada di sini? Tolong, jangan ganggu anak saya. Anak saya lagi show. Saya tahu itu, Bu. Saya kesini cuma mau nemeni anak saya lagi show. Emangnya Ibu pikir anak Ibu aja yang bisa nyanyi? Anak saya juga bisa. Ibu bisa lihat kan? Tuh, anak saya juga show. Hidup ini hanya sekali di dunia ini, dan semua yang terjadi terjadilah. Tuh kan, apa Mami bilang? Kamu lihat sendiri kan? Teman kamu si Kinan itu juga kepengen jadi penyanyi supaya dia bisa ikutan top juga seperti kamu. Apa Mami bilang? Dia itu sirik sama kamu, Alena. Dia itu bukan sahabat kamu. Dia sekarang sudah jadi pesaing kamu.
Cuma karena Mami nggak suka sama ibunya Kinan bukan berarti Mami ngebenci teman aku, Mi. Aku tahu Kinan kayak gimana. Dan dia nggak seperti yang Mami bilang barusan. Kamu ini kenapa sih nggak pernah mau dengerin omongan Mami itu kenapa? Heran Mami ya. Kamu lebih percaya sama teman kamu dibanding Mami sendiri. Kenapa sih? Mami selalu memperkeruh keadaan. Ya udah. Buat Mami juga nggak masalah. Ya biarin aja lah si Kinan itu nyanyi terus sampai suaranya habis. Pokoknya kita harus ngalahin siapapun yang jadi pesaing kamu. Udah, itu aja. Titik. Sebelah. Napi ada dekat sofa tu. Apa sah? You udah bangun sebelah. Sini. Bareng dengan I. Aku udah berusaha sebaik mungkin untuk menangin kepercayaan dan cinta kamu, Imran. Tapi lihat apa yang udah kamu lakuin. Kamu biarkan perempuan itu masuk ke istana kita. Kamu biarkan perempuan itu merusak rumah tangga kita. Sekarang, kamu biarkan dia tidur di tempat tidur kita. Jangan you berani-berani nuduh I tidur dengan Alisa. Jadi apa yang dia lakuin semalam? Dia tidur di sebelah kamu. Buat apa? Buat jadi pengusir nyamuk. Aku capek dengan semua ini, Imran. Aku udah gak tahu lagi harus gimana lagi sama kamu. Aku capek. Kalau you udah benar dengan semua ini, you boleh berambus dari sana nih. Ya. Isabella, mesti Abang Ai tak nak akui perkara yang udah berlaku semalam. Biar Ai yang cakap dengan dia. You udah bantu Ai, Isabella. Dan sekarang Ai nak bantu you. You boleh jumpa dengan Alisa. You kena buat hal yang patut you buat pada perempuan hina tu. Iya, Fatima. Iya, kamu benar. Ai dah reka. Perkara macam ni mesti kan berlaku lagi. Apa selalu tak dapat tahan amarah you sehari saja, Bang? Tinggalkan I sendiri. Tak. Ai takkan bertolak bagaimanapun. I dah cakap. You tinggalkan I sendiri. Apa you tahu? Hal apa yang dah dibuat perempuan hina tu semalam? Dia dah pakai busana tu. You udah tidur dengan dia, Bang. Perempuan tuh tak tahu malu. Sampai Ai paksa dia untuk tanggalkan baju tuh. Awak minum dulu minuman ini. Supaya awak berasa lebih rileks masa tunggu Isabella. Sekejap lagi, dia akan balik ke istana ni. Semua perkara ini mesti berakhir. Alisa kena bertolak dari istana ni. Dan hanya you yang dapat buat hal itu. Karena you yang udah bawa dia ke istana ni. Kalian cepat kemasi barang-barangnya. Baik,
Jangan sentuh barang saya. Apa yang Anda berlaku kat sini? Kamu boleh pilih, Aliza. Kamu bisa pergi dari istana ini secara sukarela, atau saya akan suruh pembantu kerajaan untuk mengusir kamu secara paksa. Kamu harusnya malu, Aliza. Karena kamu tidak tahu cara berterima kasih pada orang yang telah memberi kamu tumpangan. Saya tak akan bertolak dari istana ini. Kalian? Katakan pada perempuan ini, siapa saya dan kata-kata siapa yang akan kalian turuti? Yang mulia Puan Putri Isabella. Kamu dengar, Aliza? Jadi kamu juga harus turutin kata-kata aku. Ayo. Oh, rupanya etik buruk Rupeni sekarang dah berubah menjadi angsa dan mulai memamerkan dia punya angsa. Awak ni mungkin saja akan menjadi ratu di masa hadapan, Isabella. Tapi perkara itu baru akan berlaku selepas saya mati. Semasa ni Alisa tamu saya. Saya tak apa. Awak sukarkan hal tu atau tak? Tetapi selagi saya tidakkan dia untuk tetap tinggal kat istana ni, maka dia akan tetap tinggal. Saya adalah ratu dan cakap saya adalah Tita. Ananda, Ayahanda Raja. Ayahanda sungguh bangga dengan apa yang dah Ananda buat. Kerana Ananda dah buat hal yang benar dengan mempertahankan perkawinan dan cinta Ananda pada pangeran. Ananda tak usah risau kerana Ayahanda berpihak pada Ananda. Terima kasih, Ayahanda. Dukungan Ayahanda Raja sangat berarti buat saya. Isabella sangat memukau dengan kepercayaan diri yang dia miliki. Dia dah berubah. Isabella tak lemah lagi. Fatimah benar. Ayah harus akhiri semua perkara. Kalau tak ada ketenangan antara ayah dan Isabella. Isabella udah benar-benar berubah. Dia nggak seperti yang gue kenal dulu. Siapa Ferdi? Siapa yang you fikir data macam you kenal dulu? Awak, Fatimah. Awak tak seperti yang saya kenal dulu. Awak dah berbeza. Semua ini karena Isabella dah ajar I banyak hal untuk dapat bersama you. I tak kesangan sebutan kerajaan. Karena masa I tengah bersama you. I bukan lagi keluarga kerajaan, tapi sekarang I istri you. Dan saya tak akan biarkan hal itu berlaku, Fatimah. Apa Puan Ratu ingat kalau malam ni hari jadi Imran? You berambus dari sana nih. Tak mau ada lagi kecoh. Imran, apa maksud awak ni? Kerana isteri awak dah gagal halau Alisa. Dan sekarang awak nak halau Alisa juga.
Apa yang istri awak dah cakap pada awak? Saya dah dibuat malu Isabella. Dia lempang saya. Perempuan manapun mesti terluka hatinya kalau dapat perlakuan macam tu. You tak payah menangis, Alisa. I tak percaya lagi you cakap. You mesti nak rebut I dari Isabella. Sila awak teging saya, Imran. Atau awak nak bunuh saya juga? Sila buat, sila. Apa awak tak ingat bahwa awak dah mabuk? Dan awak paksa saya tuh kenakan busana yang awak beli itu Isabella. Awak pun dah paksa saya. Dan sekarang awak menuduh saya macam perempuan hina. Elena? Ada apa, Elena? Kak, aku mau ngomong sama Kak Isabella. Tapi handphonenya nggak aktif. Apakah Firda tahu sekarang Kak Isabella lagi di mana? Mungkin lobet kali ya. Emangnya ada apa? Kamu ada masalah apa? Enggak kok, Kak, enggak. Aku cuma kangen aja. Ya udah deh, kalau Kak Isabella lagi sibuk, nanti tolong bilangin aja ya. Kalau aku sama Mami sekarang baik-baik aja. Nanti kakak sampein ya. Kamu baik-baik di sana ya. Iya, Kak. Makasih ya, Kak. Apapun yang lagi dihadapin sama Kak Isabella, pastinya lebih berat daripada yang aku hadapin sekarang. Mungkin emang lebih baik aku hadapin masalah ini sendiri, daripada harus nambah beban Kak Isabella lagi. Alena sudah di whitening dan sekarang dia lagi waxing underarm supaya ketiaknya kelihatan lebih mulus. Maaf Bu, saya mengganggu waktunya sebentar. Ada apa ya? Kebetulan tadi saya melihat Ibu dengan anaknya yang masih muda dan cantik. Saya sutradara film. Sutradara film? Benar. Kebetulan saya sedang mencari wajah baru untuk film saya yang akan diproduksi. Siapa tahu anak Ibu berminat ikut casting untuk film saya. Ibu boleh telepon ke handphone saya. Hebat. Ini baru namanya keajaiban. Saya harus ajak Alina buat ketemu sama dia. Karena kesempatan baik seperti ini tidak mungkin datang 2 kali. Jadi Baginda dah setuju dengan apa yang Isabella dah buat? Kanda pikir tak ada yang silap dengan Isabella tuh. Adinda, Alisa tuh tak patut tinggal kat istana ni. Kerana dia memiliki kisah cinta dengan pangeran semasa lalu. Baginda tak payah kaitkan hal tu lagi. Sekarang kan Imran dah berkahwin dengan Isabella. Saya bawa Alisa tinggal dalam istana ni kerana Imran yang dah bakar tempat tinggal Alisa dengan dia punya sigar. Coba Baginda bayangkan apa
apa yang akan jadi apabila Alisa ceritakan semua hal itu pada halayak? Saya tak nak berdebatkan hal ini lagi. Kerana saya dah titahkan Alisa untuk tinggal kat istana ni untuk sementara. Apa sal semua jadi membela perempuan sial tu? Tak hanya Baginda Raja, tapi Fatimah pun yang mulanya benci pada Isabella dah mulai menentang saya. Dasar perempuan sial. You tak payah berada kat sini. I nak sendirian di kat sini. Takkan bang. Saya datang kat sini untuk fahamkan betapa pecundangnya bang ni. You sangat kurang ajar, Ferdi. You ni bukan sesiapa di sini. Tugas you adalah dampingi Fatimah. You kerjakan dengan baik, okay? You faham? Buka mata abang. Fatimah dah bahagia bang. Saya dah berhasil jadi suami yang baik. Nasihat untuk abang. Kerana abang tak boleh jaga isteri abang. Bang, wanita dicipta bukan untuk berurai air mata, tapi untuk dicinta bang. Berkali-kali abang siksa Isabella. Apalagi kalau perempuan pecundang. Kalau selepas tu abang tak berani untuk minta maaf pada Isabella. Mengaturkan hormat pada Bunda Ratu. Sila. Apa hal Bunda nak cakap? Awak boleh pilih dekor bilik yang awak minat, Fatimah. Ibunda ada banyak contohnya. Untuk apa semua dekor-dekor ni, Bunda? Ibunda nak bina bilik tu untuk awak tinggal dengan Ferdi selama awak tu, Fatimah. Maksud Bunda ni, Bunda nak singkirkan I dari istana ni? Kerana awak ni dah berkahwin, Fatimah. Jadi selayaknya awak ni boleh berbagi rumah berdua saja dengan awak punya suami. Apa sal Bunda cakap hal ni sekarang? Saya ni tak buta, Bunda. Mesti Bunda hanya buat cerita je. Karena saya dah bela Isabella. Bunda membenci hal tu. Dan Bunda nak I pergi dari istana ni kan? Bagus. Kalau awak ni dah dapat terka. Tak ada sesiapa yang boleh halau I dari istana ni, Bunda. Kerana I ini adalah seorang putri. Semenjak Isabella berada kat istana ni, semua banyak berubah. Dah tak ada lagi yang sopan dalam bersantun dan bercakap. Perempuan sial. Maafkan I, Isabella. Atas sadar apa yang dah I buat hingga menyakiti perasaannya. I sangat menyesal, Isabella. I benar-benar minta maaf. I takkan buat semua kesilapan itu lagi. Aku ikhlas maafin kamu, Imran. Karena aku tahu ini bukan semuanya kesalahan kamu. Isabella sangat tulus. Ferdi dan Fatimah benar. Tak sepatutnya I salahkan Isabella macam tu.
Malam ini adalah hari jadi Ai. Ai nak ajak Isabella bertolak berdua saja ke satu tempat untuk rayakan ni. Malam ni you kena bersiap. Ai nak bawa you ke suatu tempat, Isabella. Buat apa, Imran? You tengok saja. It's a surprise for you, my darling. Okay? Apa salah awak menangis, Fatimah? Apa yang udah buat hati awak macam ni? Sampai hati Bunda Ratu usir Ai dari istana ini, Ferdi. Hanya karena Ai bela Isabella daripada Alisa. Isabella udah bantu Ai untuk dapat cintakan you sangat. Isabella tak silap pada saat apa yang udah berlaku kemarin. Kat mana silap Ai, Ferdi? Kat mana? Awak tak silap, Fatimah. Apa yang awak dah buat tu benar. Dengan bela Isabella, tak bela perempuan tu. Terima kasih, Ferdi. Aku harus bikin Fatimah tetap bertahan di sini. Soalnya cuma dia yang bisa bela posisi Isabella di sana ini. Kalau sampai Fatimah keluar, Ibunda Ratu dan Alisa pasti semakin menyiksa Isabella. Mi, kita mau kemana sih? Elena udah deh, jangan banyak protes. Dari tadi di salon Mami maksa aku pakai baju kayak begini. Terus udah gitu ke hotel lagi. Nih, aku nggak betah pakai pakaian kayak gini. Alena, kamu itu mau di casting sama sutradara. Namanya Pak Roy. Jadi sekarang kamu naik lift terus cari kamar 220. Ya? Alena, kamu harus melakukan segala sesuatu yang terbaik. Ya? Karena kamu akan jadi bintang besar, sayang. Hah? Apa? Udah, cepet. Tapi Mi. Silahkan masuk. Cantik sekali. Silakan masuk. Kayaknya saya salah kamar. Oh, enggak. Kamu tidak salah kamar, ya. Kita sudah ada janji, Alena. Kamu mau casting kan? Om Roy. Ayo, silakan masuk. Saya kena bagi tahu awak bahawa awak kena hadir perayaan tahunan kerajaan. Perhelatan tahunan kerajaan. Ya, malam nanti awak kena bersiap mengingat pentingnya perayaan ni. Malam ini, Ibunda. Maafkan saya, Ibunda. Tapi sepertinya saya tidak bisa ikut. Tak boleh. Awak kena hadiri perayaan tu. Mengingat Imran pun bercadang kan bertandang untuk hadiri tu. Tak ingatkah awak siapa sekarang, Isabella? Ha? Awak ni calon ratu di masa hadapan. Macam mana awak tak mengingat pasal hal ni? Bukan begitu, Ibunda. Tapi saya ada janji dengan Imran nanti malam. Tak boleh, Isabella. Awak kena hadiri.
Kerana Imran pun bercandang untuk bertandang ke perhelatan ni, saya dah titahkan awak tu hadir. Dan awak kena bersalin dengan pakaian tu. Awak faham? Kerana pakaian tu adalah pakaian khas kerajaan kita ni. Alena. Silakan duduk. Mau minum apa? Atau mau duduk di sini? Ayo. Silakan. Pak, saya harus pulang. Loh, anak, kamu nggak usah pergi. Kita kan belum apa-apa. Ayo, Tapi silakan. Pak, Bapak saya harus pulang. Tenang saja, Alena ya. Lepasin saya. Bapak. Ih. Alena, tidak usah pergi ya. Alena, Bapak, nggak usah lepasin, pergi. Pak. Kita belum apa-apa ya. Udah, benar. Mami. Alena, kok kamu cepet banget castingnya? Memang udah selesai. Kenapa kok kamu malah nangis? Mami, udahlah. Itu bukan casting, Mi. Pak Roy Shalini itu nggak lebih dari om-om yang berhidung belang, Mi. Mami udah bikin aku hampir diperkosa sama dia, Mi. Alena, kamu jangan salah ngomong ya. Jangan asal ngomong gimana. Mami nggak percaya sama anak Mami sendiri. Aku hampir diperkosa di kamar itu, Mi. Aku nggak bohong. Cukup, Alena, cukup. Kita pergi sekarang. Mi. Hapus air mata kamu, bikin malu aja. Jalan, Pak. Baik, Bu. Alena, udah stop nangisnya, stop. Sekarang kamu cerita sama Mami. Apa yang udah kamu lakukan? Kamu kabur dari Pak Roy. Terus kamu udah melakukan apa aja? Aku disedutin sama dia, Mi. Aku ini sholat telanjang di depan mata dia. Aku panik, Mi. Aku lempar aja vas bunga itu di kepalanya dia. Terus aku kabur dari sana. Alena, kamu ini benar-benar nekat ya. Kamu sudah menghancurkan peluang kamu untuk menjadi bintang film terkenal, Alena. Aku nggak peduli lagi, Mi. Apa Mi suka kalau aku diperkosa sama sutradara film itu? Ya Allah, Mi. Mami itu ibu macam apa? Udah diam, Alena, diam. Mami nggak mau dengar alasan kamu lagi. Mami ini pusing, tau nggak? Aku harus bertemu Ibunda Ratu untuk membicarakan sesuatu. Tunggu sekejap. Ada perkara apa, Kaisana nih? Maaf Tuanku Ferdi, koridor nak dipersiapkan khusus untuk perhelatan yang dilaksanakan malam ni. Tapi siapa yang membuat perhelatan nih? Kalau saya ni tak tersilap, rencana perhelatan ni direncanakan oleh Nona Aliza untuk peringati hari jadi Tuanku Pangeran Imran. Cepat sangat itu Bunda Ratu. Fatima, apa awak difahamkan pasal pesta malam ni? Pesta? Malam nih? Tak ada pesta apapun, Ferdi. Tak, Fatima. Aliza buat pesta untuk Bang Imran. Karena hari ini hari jadi Bang Imran. Saya tahu rencana ni dari Dayang. Mesti Bunda dan Alisa tengah merencanakan sesuatu hal. Mereka mestikan buat teruk, Ferdi. Apa sal mereka hancurkan perkawinan Bang Imran dan Isabella? Isabella, busana apa yang pakai itu? Terus sangat itu tampak busana macam tuh. Ibu Ratu bilang aku harus pakai pakaian nasional kerajaan ini.
Karena nanti malam ada perayaan tahunan kerajaan. Jadi aku coba aja pakai baju ini. Kita nih bukan merayakan pesta tahunan kerajaan, Isabel. Kita merayakan hari jadi Bang Imran yang dia dirancang oleh Bunda dan Alisa. Cepat yuk tanggalkan baju tuh. Jadi aku udah dipermainkan. Jadi mereka sengaja minta aku pakai pakaian kuno begini supaya aku bisa diejek. Yuk benar, Isabel. Mereka nak buat yuk tampak teruk ke depan abang ai. Enggak, Fatima. Aku nggak akan biarin ini terjadi. Fatima, aku butuh peralatan menjahit dan kain. Oke. Yuk boleh suruh Dayang tuh siapkan semua tuh. Maka malam ini akan menjadi romantik untuk Ai dan Isabella. Halo. Cepat yuk balik, Bang. Yuk kena tahu apa yang udah jadi dalam istana nih. Apa salah, Fatima? Ai tak boleh ceritakan dalam telepon. Ai tunggu yuk ke istana nih, Bang. Abdul, Saya tuanku. coba yuk panggil Fatima. Karena dia tadi call Ai, suruh bertolak ke istana nih. Maaf tuanku. Saya tak boleh turuti titah tuanku pangeran. You udah berani tapi sekarang titah Ai. Maaf tuanku pangeran. Saya lakukan ini karena Selamat hari jadi, Imran. Saya udah buat semua ini untuk awak. Sekarang masa yang tepat untuk awak potong kue ini. Terima kasih, Elisa. Di mana istri Ai? Imran, awak kena potong kek ini. Apsal awak cari Isabella? Karena Isabella itu istimewa buat Ai. Dia lebih pantas dampingi Ai, bukan you. Selamat ulang tahun suamiku. Semoga Allah memberikan limpahan karunia dan semua yang terbaik buat kamu. Dan cinta kita makin kokoh.
Puan Ratu, pesal Imran dengan Isabella dan Rukun balik. Sepatutnya saya yang dapat semua puji sanjung itu dari Imran, bukan perempuan sial itu. Saya tak percaya. Isabella dah berjaya taklukkan Imran. Harusnya Imran yang peluk saya untuk sambut tamu jemputan tuh. Saya harus bertemu dengan dia. Mau kemana Ibunda Ratu? Jangan-jangan mau ngerencanain sesuatu lagi. Aku harus cari tahu soal ini. Apa salah, Isabella? Aku permisi sebentar ya sayang. Jangan ambil masa lama, Isabella. Saya tak mau lepas pandang you yang lawan. Sama siapa Ibunda Ratu bicara? Aku nggak bisa lihat jelas muka orang itu. Tapi aku yakin dia pasti Aliza. Saya dah pastikan Imran anak tiri saya bersama istrinya Isabella takkan berjaya mendapatkan tahta kerajaan. Mereka takkan mendapatkan gelar raja dan ratu kat masa hadapan. Astagfirullahaladzim. Jadi selama ini Imran adalah anak tiri. Ya Allah, Alisa ada di sana. Jadi siapa yang sedang bicara dengan Ibunda Ratu untuk menjatuhkan aku dan Imran?